Obat batuk, pilek, badan greges, obat alaminya ya. Ini obat dari tips dari dokter sekaligus ustadz. Nah, ini kalian wajib coba ya. Nah, itu tinggal jahe ya kan. Jahe kasih jeruk nipis, terus kasih sedikit garam dan juga madu ya. Tinggal dicampur saja, kemudian dikasih air ya, air hangat ya kan. Nah, itu tinggal diaduk-aduk. Kemudian setelah itu tinggal diminum saja. Nah, ini tips obat alami ya. Jadi yang belum tahu silakan dicoba. Ini dari dokter sekaligus ustadz.